Муус чараас турар кэмигэр сэрэҕэ суохтан Сунтаарга киһи ууга былдьана сыста. Дьолго полиция үлэһиттэрэ кэмигэр кэлэн быыһаатылар. Бу туһунан сиһилии Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиир. Мин бу тыс-тас ынырык тыастаах өрүс кытыытыгар турабын. Онтон мин кэннибэр сиикэй сытар сир киһи ууга түспүт онно буолар. Сунтаарга өрүс турбута аҕыйах хонук буолла. Ол эрэн сатыы туорааһын биирдиилээн иһиллэр. Бэҕэһээ киэһэ халлаан 5 градуска сылыйан турдаҕына, уу баһабын диэн ааттаан эдэр киһи ууга былдьанаһыста. Хата, полиция сотрудниктара тутанна кэмигэр кэлэн, эдэр киһи дьылҕатын дьоллоотулар. Киэһэ аҕыс чаас үрбэ мүнүүтэҕэ оперативный дежурный Афанасий Артем Николаевичтан вызов киирдэ өрүскэ ууга түспүт бар диэн РТС районугар онно тутатына кэлэммит манна өрүскэ киирбиппит бу миэстэннэн бу ол онно киһи таратыга көстөрүтэ биэрэ кытытыгар кыыс турара Онон киирэн бараммыт бастаан сразу быа наада буолбутун рациянан биллэрбитим. Быа наада буолла диэн уонна бастакы көмөбүт диэн куркаларбытын баайан бараммыт киһибитигэр бырахпыппыт. Ол быраҕан баран куркаттан тутуһуппута. Онтон кэннибититтэн тутатына бу охрана сотрудниктар кэлбиттэрэ быалаах. Онтон киирэммит бу Амбросий быаннан баайан бараммыт тардан таһаарбыппыт. Уонна бараатыыр курдук этэ. Онтон бэйэбин баанан бараммын биир түмүгүн уолаттарга быраан биэрбитим. Уонна тутан тардаарын туттахпына диэн. Ыыллан киирэммин киһибин тэ хиэҕэттэн уонна туран үстэ тохтуруйан туран таһаардыбыт. Бу түөрт кэккэлэһэ турар эр бэртэрэ вневедомственная охрана сотрудниктара старший сержант Михаил Васильев, старший прапорщик Амбросий Гуринов уонна оперативно-дежурнай көмөлөһөөччүтэ старший сержант Иван Сарафанов, полиция уполномоченная старший лейтенант Петр Горохов кэмигэр сөптөөх, хорсун быһыыны оҥорон киһи олоҕо быыһанна. Бастакы көмө диэн уу түспүт кэллэ массыынатыгар таҥан устубуппут. Устан бараммыт үөһэ биэрэк үрдүөр массыынатыгар тааран бараммыт обтирание этин хайааппыт. Атаҕа тоҥмут этэ, илиитэ тоҥмут этэ, ону мин кэннигэр олороммун ол этин массажтаабытым атаҕын, атаҕын тарбахтарын. Онтон тутатынан тами реанимация диэммит киллэреммит доставкалаатахпыт. Николай Филипповка бастакы көмө сөптөөхтүк оҥоһуллан реанимацияттан номнуо уопсай палаатаҕа таҕыста. Полициялар кэлэннэр быыһааннар уонна киһи хара буолан Онтон онно кэлбиттэрэ махтанабын. Ата маннык кыһын хэрэн сылдьахпытын наада. Бэйэм хайаамын бэҕэһээ киирэммин ууга түс. Бу сырыыга барыта этэҥҥэ ааста. Ол эрээри айылҕа биһиги алҕаспытын куруутун бырастыы гыммат. Сэрэхтээх буолуҥ. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.